После регистрации списка каждому кандидату в депутаты парламента вручается удостоверение. Но поскольку вы сами присутствуете, я удостоверение лично вам вручаю. Поздравляю вас. Спасибо большое. Удачи вам в вашей дальнейшей работе. Иумӕйаг республикон ӕвзарӕн зылды парламентон парти Иугонд Ирыстон-ӕй раразмӕгонд депутаттӕм кандидатты номхыгъд регистраци ӕрцыд Централон ӕвзарӕн къамисы. Ныр партийӕн йӕ бон у агитаци кӕныны куыстмӕ ӕрӕвналын, ӕвзӕрстыты агъоммӕ фембӕлдтытӕ араза ӕвзарджытимӕ. Партийӕ депутаттӕм кандидатты номхыгъд регистраци ӕрцыд дыууын фӕндзӕм апрелы ӕмӕ абон регистрацийы уагӕвӕрд лӕвӕрд ӕрцыд партийы лидерӕн. Хочу выразить огромную благодарность Центральной избирательной комиссии во главе с Белой Владимировной, также всех сотрудников Центральной избирательной комиссии за ту оперативную работу, за ту, тот труд, который вы вложили в проверку наших документов. И желаю вам спокойной, плодотворной работы тоже. Тадтаты Алан раарфӕ кодта партийы уӕнгтӕн Централон ӕвзарӕн къамис кандидатты номхыгъд кӕй срегистраци кодта, уый тыххӕй. Я всех нас поздравляю, что мы зарегистрированы, нам сделали удостоверение. Есть постановление Центральной избирательной комиссии постановляет зарегистрировать республиканский список кандидатов в депутаты парламента Республики Южная Осетия седьмого созыва Республиканской политической партии «Единая Осетия» в количестве 18 человек. Регистрацигонд депутаттӕм кандидатты бӕлвырдгӕнӕн документтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕм йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кодта, уыдонӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамис дыууын фӕндзӕм апрелы кӕй фӕцис ӕвзӕрстыты хайад райсыны тыххӕй документаци исыны процесс. Ныр къамис кусы, цы документтӕ сӕм бавдыстой, уыдон фӕдыл. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон.